cóż to za okazja, że Niklaus czaisz się z tym pitfokiem za plecami Edwarda Mkrnytychiana Stalkiera. Albowiem jest to premiera samodzielnego w zasadzie moda Lost Alpha, którego de facto ciężko nazwać modem, albowiem jest to czym miała być pierwsza gra Stalker. Czyli mamy tutaj najprawdopodobniej, bo grałem może jakieś pół godziny, po czym spieprzyłem grę, bo zmieniłem na język rosyjski, którego nie dało się już zmienić z powrotem na angielski. A alfabet cyryliczny to nie jest to, w czym jestem biegły. Tak więc moje doświadczenie jest za duże, ale o co chodzi? Mają tu być auta, wszystkie lokacje, które wywalono z tej wersji pierwotnej, więcej różnych questów, broni, lokacji, czy mówiłem już o lokacjach, się powtarzam, nie wiem, poprawiona grafika, poprawiona fizyka, tak jak w wersji, która wyszła, mamy tragiczną optymalizację, raczej zbliżoną do Army bardziej niż do, powiedzmy, no gra chodzi gorzej, gorzej niż Battlefield 4 na ustawieniach następujących. Większość rzeczy nasztalowana na full. Oprócz takich tam pierdół, gra wymagania ma duże, rzekłbym nawet bardzo duże, a jej grafika jest, cóż, piękna, ale to jest grafika, którą się albo kocha, albo nienawidzi. Stanów pośrednich raczej nie ma, bo to nie jest gra ładna w stylu Battlefielda 4, czy na przykład ostatniego Crysisa, czy coś takiego. To jest gra, która na przykład potrafi odrzucić swoją hermetycznością, siermiężnością, taką prostotą, surowością, co jednak pasuje do tego post-apo rosyjskiego, radzieckiego klimatu, ale jednocześnie ma niesamowicie wysoką jakość tekstur, piękne, dynamiczne oświetlenie, cienie, dynamiczną, bardzo gęstą, piękną roślinność, naprawdę jedną z lepszych, jakie widziałem, gdzie w zasadzie każde źdźbło trawy rzuca własny cień, znaczy tak ścina co chwilę, no niestety nic z tym nie zrobię. Optymalizacja jest jaka jest, jeszcze do tego dochodzi to, że to nagrywam, co też nie ułatwia sprawy, no ale no, gra przynajmniej mnie zachwyca, do tego potężny, otwarty świat, no, jest to coś obowiązkowego dla każdego fana Stalkera, myślę, szczególnie, że jest to darmowe. Ale myślę, że jest to też produkcja idealna dla ludzi, którzy ze Stalkerem nigdy nie mieli wcześniej do czynienia. Jako coś, co zastąpi w zasadzie pierwszą część i pomoże im rozpocząć przygodę w tym sugestywnym i niesamowicie klimatycznym, postapokaliptycznym świecie. A tutaj jedno z pierwszych zadań i cutscena. We were starting to think you fell in an anomaly, doggy. I am relieved yet disappointed. I'd never give you that kind of pleasure. Anyways, you've got the package? Yes, right here. It makes my blood turn cold, so keep it in its container. You take it to the client as we agreed, and our contact will give you your pay once it all checks out. Any questions? No. Knowing the client, I'll make this short. He's impatient as a raging pit bull. Oh, I wonder what he'd say if he heard that coming out of your... Spare me the details. See you around. What the hell? No, tak jak już mówiłem, niestety nie ma takiej opcji, przynajmniej ja nie znalazłem, żeby mieć rosyjski dubbing z angielskimi napisami. Albo fol angielski z głupkowatym akcentem, albo fol rosyjski. No, ale do tego trzeba znać rosyjski. Ja nie znam. Dobra, tutaj jedna z początkowych misji ze strzelaniem. Mam nadzieję, że koledzy umieją strzelać, bo ja mam aż 8 pocisków. Tak więc... Matko, przeklęta erło paleta. Tutaj nie poszalejemy w kwestii, prawda? Gościu, odejdź od tego, to cię może zabić. Coś się już dzieje. Więc nie oczekujcie, że pokażę wam tu wszystkie bajery typu pojazdy i tak dalej. No ale jak ktoś grał w Stalkera, to różnicę już powinien widzieć. Nie, sorry, nie dam ci apteczki, bo sam mam mało. Wiesz, musisz leżeć i umrzeć. Nic na to nie poradzimy. A tutaj kolega jednego położył. Bardzo się cieszę. Biorę wszystko. Bardzo dziękuję. O, nawet gitarę mają. To jest okej. Będziemy przy ognisku się tam popinka coś. Teraz tak, gdzie są bandyci? Gdzieś tutaj rzekomo powinien być jeden. Leży, ranny, właściwie kuca. Sorry, kolego.
Prawa dżungli. Jak nie ja ciebie, to ty mnie. A można nosić ciała w ogóle. Nie, matko, straszysz. Nie wiem, czy w podstawce się dało. Tutaj się da. Fajny bajer. Nie wiem w sumie, czy to się do czegoś przyda, bo raczej nie oczekiwałbym tu misji nie wiem się wygadać. Stricte skradankowych. Anomalia. Tu w tej materii nic się nie zmienia. Mamy śruby, rzucamy. Animalia się denerwuje. Anomalia. Zajebisty efekt. Dobra, a jeszcze w kwestii grafiki, wymagań i tak dalej. Jest bardzo dużo opcji konfiguracji, w końcu to nie jest port z konsoli. Tak więc są wszystkie udogodnienia dla pecetowej rasy panów, czyli myślę, że jak się podziubie troszkę w opcjach, to każdy pod swoją maszynę powinien to dopasować tak, że będzie ładnie śmigać. Tak więc o to raczej bym się nie martwił. Ja jestem purystą, tu nam nasztalowałem wszystko na full i troszkę przez to cierpię niezbyt oszałamiającą płynnością, ale też nie ma jakiejś szczególnej tragedii. Teraz zerknijmy sobie, czy moja postać jest głodna. Jeszcze nie tak bardzo. Możemy sobie tutaj wyposażyć się w pistolet maszynowy MP5, o ile się nie mylę. 20, czy tutaj nie ma autentycznych nazw broni. Więc, ale okej. Dobra, teraz naszym zadaniem jest odnaleźć kontakt. Tutaj widzę, że się działo. Generalnie. Gdzie jest owy kontakt? A jeszcze tam nie będę was częstował linkiem, skąd możecie pobrać, wklepiecie w Google, Lost Alpha znajdziecie. Nie będę was traktował jak upośledzonych. Nie żebym coś miał do upośledzonych. Tak więc jak już mówiłem, jeżeli ktoś nie miał wcześniej styczności z grami z serii Stalker, to no, nie każdemu to przypadnie do gustu. Na przykład ostatnio skończyłem Bioshocka Infinite z oboma dodatkami. Burial at Sea epizod 1 i 2 i gra mi się strasznie podobała. Wręcz niesamowicie. A Stalker jest czymś takim w zasadzie, można to określić przeciwnością tego Bioshocka. Ale o co w tym momencie chodzi? No cóż, w Bioshocku na przykład, no nie znajdziemy tutaj udogodnień typu wielka strzałka, po której naciśnięciu wskaże nam się droga, którą mamy podążać. Tutaj raczej cytując pewnego pana polityka z okresu dzikiej komuny, ta ręka zostanie nam urżnięta. Z tym, że nie przez władzę ludową, ale również przy samej życi. Tak więc no, jeżeli ktoś jest świeżo po... Strasznie to ładne. Świeżo po produkcjach typu Battlefield czy inne nowożytne produkcje spod znaku AAA, czyli patriotycznie mówiąc może mieć małe problemy z odnalezieniem się, szczególnie jeżeli ze stalkerami nigdy wcześniej nie miał do czynienia. Tutaj anomalia. Lepiej nie włazić, jak nie chcemy być rozerwani na szczępy. Może mieć z tym małe problemy, ale jeżeli już da się szansę temu uniwersum, a jest klimatyczne no w potężnym stopniu, myślę, że jeżeli chodzi o klimat, taką imersję i sugestywność świata, to jest to jedna z najlepszych gier w tym gatunku, dodając jeszcze do tego potężny wręcz świat z całym wielkim, żyjącym w sumie ekosystemem, co też myślę, że będzie różniło się dość znacznie od tej wersji, która została wydana, bo cały system, ekosystem, życie zwierząt i tak dalej w pierwotnej wersji było zaprogramowane troszkę inaczej. Tutaj mam na myśli bardziej rozbudowane. No ale to się okaże później. No nie liczę, że wszystko uda mi się tu pokazać, ale może na tym jednym materiale przygoda z Stalkerem Lost Alpha się nie zamknie. A tymczasem schowajmy broń, bo tam panowie są nerwowi. Ten już tutaj macha do mnie łapką, odgania mnie. Ja tu kolego przynoszę oddać ci cel. Bandyci zabici. I teraz wracamy do naszego przyjaciela, znanego już z wersji, że tak powiem, cytując germańską gotkę Retail, czyli Sidorowicza, którego za pierwszym razem wejścia do bunkra szukałem jakieś 20 minut. Musiałem ciąć, żeby się nie zbłaźnić materiał, ale i tak musiałem go wypieprzyć, bo nie chciał się wyrenderować. Cóż, elo Sidorowicz. Back already? Tak, back already. Tłumacz starcze. Spróbuję wypuścić lisa. Myślę, że nie chodzi o lisa w sensie stricte ryżego pieska ze śmiesznymi uszkami. Że tak zacytuję pewną piosenkę What does the fox say?
Ha, ha, ha. Ej, suchy dowcip mamy zaliczony. Niklaus, a z ciebie jest Witzman. Taki fest do porządku. Co jest z wodą? Są nogi w ogóle, to jest ważne. Woda jest fajna, wydaje dźwięki plusk plusk, ale nie ma splaszów od nóżek. Jak się rzuci albo szczeli, to już są. O! Anomalia się denerwuje. Czy jakaś świnka tam sobie wpadła. Raczej polecam omijać. Chyba że ktoś jest tak zwanym seryjnym samobójcą. A tymczasem coś tu sobie chrumka wesoło. Większość rzeczy, które w Stalkerze wesoło chrumkają, pomrukują albo wyją, próbuje nas zjeść, tak więc generalnie nie dawałbym się zmylić. Jest fajny sprint. W ogóle są te pecetowe cuda, że na przykład mogę kucnąć i kucnąć niżej, mogę iść powoli, mogę biec szybko. No to jest to. Jakby wszystkie gry wychodziły tylko na peceta, to byśmy w takim świecie żyli właśnie. No, ale cóż. Tutaj widzę, że coś się dzieje. Jakieś zwierzątka tam się nam spłoszyły. Coś się dzieje. Cholera. Niedobrze. Uciekam. Coś się dzieje. A świnki dopadły psa. Właściwie psy się żrą ze świnkami. Ja bym się trzymał z daleka, niech sobie robią co chcą. Szczerzonego i tak dalej. Nie moja sprawa. To jest dzika natura, nie będę się w to mieszał. Nie oczekiwałbym tutaj po tym nagraniu moim jakiejś akcji, nie wiadomo jakiej. Jest początkowa faza gry. Tak więc raczej skupiłem się na tym, żeby wam powiedzieć, czym to się ma różnić w założeniu. Wszystkiego nie mogę po prostu technicznie sprawdzić. Też nie chcę, żeby to trwało znowu godzinny materiał, bo ani to potem mi się chce renderować, ani wam oglądać. Ani tym bardziej słuchać kupot, co wam opowiadam. Też staram się akurat przekazywać tak zwane fakty autentyczne. Czyli te, które nie istnieją de facto. Ha. Dobra. No need to fight here. Dobra, i teraz tu możemy się poszczelać z... Kto tu w ogóle jest? Kto to powiedział? Kto jest taki nieszczęśliwy z powodu mojej wizyty? A, dobra, faktycznie. No to cóż, stójcie sobie tam. Ja jestem generalnie harmless. Mikołaj, polskiego nie znasz, wplatasz słowa z tego dzikiego języka, ale teraz kto to mówi? Bo słyszę to jakoś obok, ale nie widzę, żeby ktoś tu był. Dobra, tu jest czysto, przejdę nasypem. Tutaj możemy sobie wejść, podziwiać widok. Mam nadzieję, że mnie tu nie piźni jakaś anomalia. Albo piorun z jasnego nieba. No, świat jest potężny. Sugestywny, ładny, nieco jednak siermiężny, ale no ja akurat wszystkie poprzednie stalkery przeszedłem, czyli Shadow of Chernobyl, Clear Sky oraz, jak to się nazywało, Call of Pripyat. Można powiedzieć, że jestem weteranem. Roślinność miażdży, jakość tekstur też, te kora drzew, to wszystko. To nie jest uroda w stylu BF-a, ale też na pewno znajdzie swoich fanów. Komuś się tu nie powiodło, krótko mówiąc. Dobra, teraz będzie jakaś haja. Tak, teraz wkraczamy w świat nieznany, tak zwany. Może być ostro. Ej, bandyci. Halo, halo. Cii, nic nie było. I jest akcja, jednak się udało. Nie będzie tak nudno, jak myślałem. Żebym ja coś jeszcze widział. Cholera jasna. Dobra. Bandyci zaszczeleni. Tak, co wy tu macie? O, tawariszci. Wyście są zafrechowne, wy stąd pójdziecie wek. Dobra, kałasz. Dużo fajnej amunicji. Taki łów to ja lubię. Jest człowiekowi od razu na duszy jakoś tak weselej. Dwuruła. Teraz będę przeładowany, nie będę miał placu na nic pewnie. Dobra, co my tu mamy? Kałasz. Dwurułka, dużo fajnych rzeczy. Z dwa takie karabiny. To mogę wypieprzyć. Gitarę mogę sprzedać. Kill the zombies.
Kill the fucking chicken. Gdzie są niby zombie? To jest... Proszę mnie nie straszyć, to nie jest Walking Dead. Find Strielok. No ale to jest taki cel odgórny, który się ciągnie do końca gry w zasadzie. Dobra. Słuchajcie. Szukamy zombiów. Czy są zombie? Czy o co im chodziło w haśle zabić zombie? Mam czekać aż przyjdą? Czy sam do nich przyjść? Jak to się mówi? O co ho? Czerwone maki. Że tak powiem na Monte Cassino. Dobra. Nie umiesz przeskoczyć. Dorosły człowiek, stalker. Broń nosi, strzela do ludzi, skakać nie umie. Coś zawyło, ale to chyba nie zombie. O co może chodzić? Dobra, kurde, find Strielok. Come back for the reward. Aha! Czyli tu są zombisy generalnie. Okej. Idziemy. Ale to jest tak właśnie, kurde. Nie ma wielkiej szczałki. Nikt nie pokaże, nie powie idź tam, zrób to. Trzeba sobie być dorosłym i radzić sobie samemu. Helikopter mnie tu straszy bez przerwy. Dobrze idę. Postrzelamy sobie jeszcze do zombie. Idzie noc. W nocy tu się dzieją straszne, przerażające rzeczy. Polecam grać przy zgaszonym świetle, klimat. O, miażdży odwłok. Dobra. To jest wieś. Jak głosi wieść, w której powinny być zombie. Póki co widzę świnki. Pieszczotliwie powiem. Ze świnkami nie ma... Wiele wspólnego. Jakieś świnki, których raczej cholera. Mięso z takich świnek... Cóż, jeść raczej to nie sposób. Dobra. I teraz tylko nie pamiętam za cholerę, jak się ładowało. Mamy amunicję do tego kałasza w ogóle, czy już nie? Weźmy szczelbę może. Mam tutaj generalnie. Montuj do paska. Czyli attach to belt. Dobra. Ogarniam. Teraz ogarnąłem. Widzicie jak to jest. To nie ma lekko. To jest życie. Dobra. Jakiś kokon, śpiwór. Karbitka w oknie. Klimat jak z Rudy Śląskiej. No ale zombiów, szczerze mówiąc, nie widzę. Czyżby były w stodole? Halo, halo? Czy są tu jakieś zombie? Jest szkielet. No, szkielet to prawie zombie. Jest kibel. Jest napój energetyczny. Dobra. Nie ma zombie. To nieubłaganie zbliża się noc. A noc, jak już mówiłem, tutaj w nocy lepiej siedzieć w bazie. Jak się nie siedzi w bazie, to jest bida. Halo, halo. A czy może ktoś jest tutaj? Alo, jest sam w to, albo nie. Cóż. Cholera. Widzieliście to małe ustrojstwo? Cholera. Cóż to? Ej, Polek, ale był taki mały. Tu jest. Obrzydliwe. Aż mi się... Nie spodziewałem się go po prostu. Mam jakąś latarkę? Nie mam. Sorry, Gregory. Co można z tą gitarą w ogóle zrobić? Sprzedać chyba ino. Dobra. Zombie zamordowany. Taki mały, skromny zombie. No ale początkowa faza gry, to nie oczekujmy tutaj zaraz Left 4 Dead'a. Dobra. Ja sobie w tym miejscu stanę. Albo jeszcze sobie zabiję świnkę. Może tak tradycyjnie. Z dwóruły. Świnko, świnko. Ta.
dziki zgon, chodź tu. Chodź, daj się zabić, nie uciekaj, nie bądź głupia. Chodź tu. Wieprzu. Ja cię dorwę. To jest punkt honoru. Stój, wieprzu opasły. Wiesz, że to nie ma sensu. No i takie to jest życie stalkera. Halt! Ha! Przydybałem. Masz coś przy sobie? Świńskie mięso. No, i to tyle w kwestii tego moda. Polecam się zapoznać moda. W sumie trzeba powiedzieć kwestii tej gry. Pierwszy Stalker, taki jak miał on wyjść dawno temu, pamiętam, mam numer CD Action z 2000 roku, w którym jest obszerny artykuł o Stalkerze i data premiery. Chyba na 2002 rok datowana. To jest... Ta gra miała tyle razy wyjść, coś jak Duke Nukem, tylko że Stalker w końcu wyszedł w miarę dobry. W przeciwieństwie do Duke'a. Cóż. I to tyle. Ja wam dziękuję. Trzymcie się, chowcie się, papa.